enw fi, di Lliw Angharad, a croeso i rifyn arall o Ffasiwn Mewn Munud. A mae heddiw yn gychwyn o rhywbeth newydd. Geiriau allweddol ffasiwn, neu yn fyr, gaff. O'n i'm yn gallu meddwl am enw catchy, so gaff. Os mae rhywun efo unrhyw awgrymiadau ar enw gwell, please, cadwch fi wybod. A gair allweddol heddiw ydy... casgliad! Mae diffiniad casgliad eitha syml. Enghraifft, o gwmpas mis Chwefror, fe dilynwyr yn rhyddhau casgliadau ar gyfer y Hydref a'r Gaeaf y flwyddyn yna, a o gwmpas mis Medi, fe dilynwyr yn rhyddhau casgliadau ar gyfer Gwanwyn a'r Haf y blwyddyn nesaf. Neu synwyr? Good. Achos mae'n cael mwy cyfle. Mae'r Gwanwyn Haf a Hydref Gaeaf ydy'r prif tymhorau mae dilynwyr yn canolbwyntio arnyn nhw, mae yna loads mwy. Fel resort, pre-spring summer, pre-autumn winter. Ond mwy am hynna i ddod ar gaff ar Ffasiwn Mewn Munud hefo fi, Lliw Angharad. Mae hwnna yn long ceg. Hwnna'n really long ceg. Dwi'n dyn dda fan ei gofyn egyd. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio. Os ydych chi'n licio hoffi a rhannu y fideo yma, bys yna'n absolutely fab. Na i weld chi yn fian. Ta-ra! Bod fi'n neud fideos yn dan ffasiwn, mae choice of outfit fi heddiw yn shocking. Mae gennym fi top yma, which sy'n presentable. Mae gennym fi pyjama bottoms fel hyn, sana fel hyn, ond ar y droed arall, odd sock. Fashion.